Beim Théo doheem steet e Piano an der Stuff. Et war senger Mamm hiren. Meeschtens fält net op, dass et e Piano ass, well en déi selwecht Faarf huet wéi d'Mauer an d'Geneviève ëmmer déi gefaalte Wäsch uewendrop leet. Den Théo spillt genee esou Piano wéi Tennis, mat aller Kraaft. Hie gewënnt um Enn. De Pol géing Tennis spille wéi anerer Piano. Si mussen e Lidd aprouwe fir d'Schoul. D'Marie soll sangen, well hatt keen Instrument ka spillen an den Théo kann onméiglech sangen. Jonge sangen net, mee all Meedche kann et wéinstens e bëssen. Souguer wann se schwätze kléngt et heiansdo wéi wann se géinge sangen. Sang! Hien hält net op an d'Tasten ze schloen. Hien dréint sech just heiansdo hallef zum Marie ëm, fir ze kucken ob hatt vläit de Mond opmécht an en Toun erauskënnt, deen hien net direkt als Toun erkenne kann. D'Marie sëtzt riicht um Canapé an traut sech iwwerhaapt net de Mond opzemaachen. Hatt séngt net, scho guer net haart genuch, fir datt een et iwwer de Piano ewech géing héieren. Wann hatt elo de Mond opmécht, kinnt et genee sou gutt sinn, datt deen Toun, deen erauskënnt, sou änlech wier wéi dee vun engem Déier. Hatt huet keng Anung, wat aus sengem Mond kéint erauskommen, wann hatt en opmécht. D'Geneviève sëtzt a senger Fotell an heekelt. De Paul steet an der Dier a kuckt hinnen no. Hien huet gekacht, wéi ëmmer samsdes. Wann de Paul kacht, richt et anescht wéi beim Marie senger Mamm. Doheem richt d'Iesse wéi eppes, wat bestänneg seng Form verännert, Et ass e Geroch, deen ënnen am Mo bleift, dee bis op de Grond sénkt a sech awer andauernd beweegt. Beim Pol ass e schaarf an haart wéi d'Schneid vun engem Messer. Et weess een, wou en ufänkt a wou en ophält. Hatt wëll net sangen, du muss him weisen, wéi et geet. Lo schnell! Lo schnell! De Pol laacht. Hie laacht net haart, mee mam Mond zou. E schmunzelt net, well dat géing heeschen, datt hien ameséiert ass. Hie grinst net, well hie mécht sech net lëschteg. D'Marie probéiert, genee dat richtegt Wuert ze fannen dofir, wéi hie laacht, mee et fënnt et net elo direkt. Hatt wëll heemgoen an no deem Wuert sichen. De Pol knéit sech virun him op de Buedem. Hatt soll fir d'éischt probéieren ze summen. Sou laang bis et sécher ass, dee richtegen Toun ze hunn, an dann de Mond opmaachen an den Toun lues erausloossen. D'Marie summt. Hatt mécht d'Aen zou. Et kuckt de Pol aus Prinzip ni riicht an d'Gesiicht, ausser wann hien et net mierkt. Hatt huet d'Gefill, et wier net fair sengen Eltere géigeniwwer. Wann hatt hie méi laang géing kucken, da kinnt hatt feststellen, datt hien anescht ausgesäit wéi säi Papp. Hie gesäit anescht aus wéi déi meescht aner Pappen. Hien ass méi e Mënsch wéi e Papp. Hatt kuckt hien net, well hatt net wëll gesinn, wéi hien zeréckkuckt. D'Marie dréint mat enger Hand e Knapp vum Canapéskëssen hin an hier, op deem hatt sëtzt. D'Këssen huet 4 Knäpp uewendrop, deenen hire Sënn an Zweck sech dem Marie net wëll erschléissen. Si leien do wéi zwee Puer Broschtknäpp oder zwee Puer Aen, op alle Fall ëmmer ee Puer ze vill. Hatt dréint de Knapp tëscht sengem Domm a sengem Zeigefanger. De Pol leet him ee Fanger op de Kënn wéi den Dokter. Lo maach de Mond op, hal den Toun! D'Marie spiert, wéi sech de Knapp tëscht senge Fanger léist a wéi d'Fiedem, déi e grad nach gehalen hunn, onnëtz an der Luucht stinn. Hatt stécht de Knapp a seng Boxentäsch. D'Geneviève huet et bestëmmt gesinn, och wann si guer net dohi kuckt. Si huet Aen um Réck an och Aen an deem anere sengem Kapp, wéi Gott. Si gesäit alles, an heiansdo entscheet si, datt si ka maachen, wéi wa si eppes net gesinn hätt. D'Marie mécht säi Mond op, an zu senger Erliichterung passt deen Toun, deen erauskënnt, ongeféier bei dat, wat den Theo spillt. Hatt presst d'Loft aus senge Longen eraus, esou laang, bis et him dronke gëtt. De Pol steet op an néckt. Gesäis de? Den Theo ass net zefridden. Dat ass net sangen. Natierlech ass et sangen, seet de Pol, wat soll et soss sinn? Natierlech sangen ech, denkt d'Marie, alles séngt. Ech wënsch et géing ophalen, ech héiere mech selwer net méi denken. Iers de Pol si samschdes moies op den Tennis féiert, kucke si bei him doheem Mickey-Mausen um Fernseh. De Pol probéiert eng Bier an der Luucht um Plaffong ze wiesselen. Hie steet mat plakege Féiss um Stull an d'Marie ka feststellen, datt seng zéiwen Neel genau d'selwecht ausgesi wéi seng Fangerneel, ronn a kuerz ofgeschnidden. Hien huet seng Äerm an d'Luucht gestreckt a säi bloen T-Shirt ass just wäit genuch eropgerutscht, fir datt ee säi Bauch gesäit. Et ass och kee Bauch wéi sengem Papp säin, mëll a wäiss. Et ass e Bauch, wéi d'Marie nach ni ee gesinn huet. En ass platt an huet d'Faarf vu gebakenem Brout oder vun deenen Zeecheblieder, déi si am Reliounsunterrecht gebrauche fir Mesopotamien ze bastelen. D'Palme mussen se ëmmer aus eidlen Toilettepabeiers Rulle maachen. D'Marie waart moies virun der hallef oppener Dier vun der Toilette, wann hatt vergiess huet, datt si an der Relioun bastelen, fir datt de Papp him eng eidel Rull reecht. D'Luucht, déi aus dem Buedzëmmer an den däischtere Gank fält, huet d'Form vun enger Pyramid, an hatt stellt sech vir, datt d'Plätschere vum Waasser vun engem Floss kënnt, dee laanscht d'Pyramide leeft. Gëtt et do iwwerhaapt Waasser? Dach, hatt ka sech u Biller vu Männer erënneren, déi hir mat Steng voll beluede Booter mat Staangen am Waasser weidergedriwwen hunn. Oder war dat zu Venedeg? Hatt weess lauter Saachen, mee näischt genau. D'Marie gesäit déi hellbrong Hoer, déi iwwer de Rimm vun dem Pol senger Samate-Box erausscheimen, wéi déi perfekt ronn Kroun vun engem Bam. D'Marie weess, dass hatt soll ewechkucken, mee säi Kierper wëll dem Uerder net follegen. Den Theo ass beschäftegt mat senge Mickey-Mausen a mat senger Schossel Korinthen mat Schockla iwwerzunn, déi um Dësch steet. D'Geneviève stoppt e Lach an engem vun den Theo senge Ploveren. D'Marie freet sech, wéi d'Hoer sech géingen ufillen. Wéi d'Woll, déi d'Geneviève ëm seng Fanger wéckelt, oder wéi de Fuedem, dee lo grad nach de Knapp gehalen huet. Hatt muss et erausfannen oder e Wee sichen, fir sech et kënnen esou genee virzestellen, wéi wann et wierklech wier. Fäerdeg. De Pol hëlt d'Äerm erof an zitt den T-Shirt riicht. Et kann ee fäerdeg si mat eppes, vun deem een net wosst, datt et iwwerhaapt konnt ophalen. Fäerdeg mat de Mickey-Mausen an de Brietspiller. D'Kandheet ass opgebraucht an et ass der net genuch iwwreg, fir engem aneren der matzeginn. Net hei am Haus an och net bei him doheem. D'Marie léisst sech am Buedzëmmer kaalt Waasser iwwert seng Hänn lafen. Wat mëss du? Mir musse fueren! Direkt! Hatt hält se ënnert de Krunn, bis et ënnert der Haut wéi deet. Säin Häerz klappt. Säin Häerz huet nach net verstanen, datt et sech heiriwwer net däerf freeën. Ënnert aneren Ëmstänn hätt säin Häerz kënne sou vill schloe wéi et wollt, an et war onfair, datt et dat net duerft. Et ass net sengem Häerz seng Schold. Säin Häerz weess et net besser. Et huet een him et fir d'éischt missen erklären. A sengem Atlas doheem huet d'Marie e Bild vum Pol gemoolt, iwwer d'Kaart vun Nord a Südamerika, well dat eng vun deenen eenzegen ass, déi ee kann ausklappen. Hatt huet e gemoolt ouni säi bloen T-Shirt, an hie kuckt erof, op eppes um Buedem, op alle Fall net aus der Säit eraus a scho guer net riicht op d'Marie. Warscheinlech huet hatt sech beim Zeechnen un e Bild erënnert vum Jesus, deen um Kräiz hänkt, oder vun engem aneren Hellegen, dem hellege Sebastian vläicht. Dem Pol seng Hoer erënneren hatt ganz sécher un d'Mosaik vum hellegen Hubertus, dat iwwer der Entrée vun der Kierch hänkt. Aus enger Këscht, déi a sengem Nuetsdësch steet, hëlt hatt de Knapp, dee vum Këssen ofgaange war. Nodeems d'Geneviève gemierkt huet, dass e géing feelen, huet si all d'Knäpp ersat, well dee selwechten néierens méi ze fanne war. D'Marie leet de Knapp op d'Bild vum Pol, fir d'éischt dohinner, wou den Nuebel ass, dann op déi lénks an zum Schluss op déi riets Broscht. Euphrat an Tigris. Hatt ka sech net méi erënnere wat fir eng hatt wéi gedeeft huet.